Ia, kongu ni nge fiafi. Atalo fatu le polkalami. Tala leo ni malo le tua. Pa anga fo i o ni polkalame ia faaftai faavanua mai o tau taimi. Awali tala ino le au o malo. Ia ile amata ina la tatou polkalame ni nei tu la fiafi. Ia wana au atu matapatoa i le sunga ia se woti. Na te ia i tātou se talo na mata leo tātou polkalami. Tātou talo. Hallelujah. Mātou whaafetaia ma vi ia oe le atua le tamā. Le alo ma le anganga pa ia. Hallelujah, Jesus. Awa oe lava o le atua e toa tasi. Io lo mātou atua. E tāpua ia i tangata uma. Hallelujah to the King. Le vi inga i whaafo ia te oe ono lo lofa ma lo wanga le le aso. Le foi wa solo na mo watu le malama mai o isa jiuti ma foi ba sa ia la fa na a mai so le ya ma to te fa tai lo wa le o la malo si mai so la fa malo lo mai si inga hallelujah ya ngali le te mai ne fia fitu na tu por kalame ya te o mai so le tu fo ina tu o la wo fionga pe vai to ina tu la wo fionga ia la lewa saunia ia wala ese Father matou te wala au te mai lo lava ngalele ia mai so lo mana ala fa'u mai lunga ia i matou au mea whai ia amatai na la lo fio fai wina la lo fio ai ale nei por kalame ia tu mau ia te oilo lava vi inga ia wha ia i lau whanau e mai ma whalongolongo mai ia ngala upu e o e lui tau inai le fōlaunga whaale a nganga i mātou lau whanau ono i suafa Yesu o mātou wole ma wala au tuail nei a fiafi amen ia taini te wuti mori tātou talo nea fiafi ia o nea fiafi ia sa ngata mai le tātou pēr whai sa e mai moa le lava i aso wa mawai atu sa tala noa ai le tasi o au na le atua e le mata upu o le vine mauna la o Yesu o le vine moni au kākou ala la ia o nei la fiafi ia ngā wailunga le TV tātou au tu ni fiafi o se mavaenga Yesu i ona au so. Mai le fai upu ngai fai unga fai upu le maka upu sulima. Mai a ule au esi. Ai au winga mai e maliu mai le nganga pa ia mai le atua o ia le anga ke sawe mori mau i mea umalama nga fai e Yesu. Le ala wa umaloanga sa ngoa Yesu o mai lo ilalo le maka upu spulu male ono ia o ingana e wa fai ni mama enga Yesu i ona uso ia la tau loko ke kele ma wha amalo losi o le ao o le kaimi e lukia i le fōlaunga ma o le kaimi o na saungi Yesu e whatau nuu le me ngala inga ma liu mai ni lalo lang nei la fiafi ia o le a mataina tātou ia ai si leon kako fai kau mai le fai mua si whangako mai le fai upu e lima ua ofa i atu nei mea i atu o tou ina nei tau suai o tou tulia o tou e sunako i la tou ai o lava i aso i manatu ai i sena te fasioti atu o tou o ana whaia le taulanga i le tua e whaia foia i la tou ia mea i ate o tou a wala tau te rei loa le tamā a toa maa a ua o whai atu i ate o tou nei mea ina ia o tou manatua pēr a o i le aso na a o whai atu ai ate o tou o te lei whai atu nei mea i ate o tou i le amatanga a wana o iai ate o tou a o te alu atu nei i ate ia na awina mai au e lei fesili mai fo se tasi o tou po fere te alu iai amen amen
ngā ua e whaafonga lea fiafi kusa o si upu wāwai e Iesu i o nauso. Amen. Wa mai e iaile kai mi e kulia i o kou i sungako. Ma kau mawhai ka ngaka e whasioki a ki o kou. Ngā kou loa lea o le mea leanga o whai yakua i a ki o kou. E kulia o kou, ma whasioki o kou, ongo le kare le leia Iesu, leanga o whai yakua i a ki o kou. O le mea le iai, o le manga onga Iesu le iai, iai loa le lei, makari kongu le lei i a unga so. O ia mai le kama. O ia mai le kama. Wa ale au winga mai fa mai a au le anga le au winga mai au le kama. Wa ngu o ke le fa yaku yaki o ko ngi mea. Ai ko ke kari kongu pe a ka ngu mengi. E ka ngu mengi yaki o ko pe a fai ko ke kari kongu mai. O wa u nga au winga mai kama. Ya ke u soni. Yo ke le senga. Ai ngal fa ma ki ko ka kom ka upu ya si ko ku le sunga ni. Ma ko le au. Sunga i fai si au. Alo se no sunga. Ia, malo le foi fo maua, malo fo le langi mani tu la fiaf. Te tono le o tanto se le tanto ta ku le fiaf ia, tanto te falo no e fo. O le o tanto ia le fai u pe sunga le ono pe me sa no le sunga te ta ni ta la fiaf ia, le mama enga Yesu. A tātou wa mai fo i mawanga Iesu. Lai saunia o lai mau a mata na luas mo a fio Iesu i lo tama. Ai au ina mai le fisosoani. Tu sa le nganga pa ia le ua fio mai Iesu. Nga te toi wha manatu. Nga te toi wha iloa mai mea umalama. O a te tau fa mai Iesu e te tau no o aluese a au le aluese i le maliu mai le tasi fisosoani o i le fisosoani o le nganga pa ia le ua tatou ia le taimi o le nganga pa ia o uma le taimi o Iesu sa ngalue ma whatau nuu le fina ngalo lo tama le ua tatou wa ai fo i tustusinga ma le afiong pa ia le atua o lo fa matalatala atili mai pea le afionga pa ia le atua i le taimi na fio mai ai Iesu e whaatau nuu le finangalo ron tama a tatou wa ai fo isfuma lima lane fai mai le amatanga le fai tau le fai fuma lima o au nei o le vine moni au lo tama o le ngalu e vine ia mai lea o la umalawa ia te o la umalawa o ia te au e le fua e ave se ina e ia. Praise God. Me la le tatou te iloa. Le amatanga le misiona Iesu la langine. Na amata le misiona Iesu ma faa o mea umala le te taune sa valia tangata tusiano. A fai fu la o tatou talia Iesu e ve ma faa li ma faa ola yo tatou o langa. Le faa matala faa malamalama le mai Iesu ma faa iloa mai Iesu. Le savalinga le tangata kerusiano le fai mai o au nei o le vine moni o lo tama o le ngalue vine ia fai mai lea o la uma e le fua mai e avi ese o ila la o tātou la tātou uma la so la o tātou o yuga i tono le tala le leima le au le malo le atua o tātou la o le ngalue vine o Iesu a oile o le tama o tātou la le fa mai Iesu o la uma le fua mai ese le la o tātou o mai i le fa mamaenga le mamaenga Iesu monso le la ve ai tātou le tātou te la ve uma e le ngata o so o Iesu o tangata ke siano uma lai fa lai mata i le whaamamaenga Iesu. O nā lea, o whaatau nuu le whina ngalo lo tama. So la a wa uma le taimo Iesu, e wa uma. Wa uma le taimo Iesu. A wa whio mai le ngā pa, ia mea nā le whetala ia Iesu. Mai au le alu ese. E le mawhai o nā. O nā whio mai le visosoani. O i le visosoani. O a nganga pa ia. A nganga pa ia lea a whio mai le visosoani.
na te toe whaamanatu mai mea na o Iesu ia te tātou. So la tātou uma tana te keusiano. Leo i tātou le taimi la nganga pa ia. La toe whaamanatu mai o tātou tangata. A whaifoi sa tātou whaale tonu nā mai taimi ma tātou le tono le tala le tu. A leo tātou tono le tala le tua. Leo toe whaamanatu mai a nganga pa ia. Mea na fio mai Iesu e whaatau nuu le lalolangi nei. Le alawa fio Iesu nofo le tua lon tamatau lon tama. Aia fio mai anga pa ia e toi whaamanatu mai mea umalawa. Sa o ai Iesu le lalolangi nei. Toi whaatu lai mai ai tātou ina ia tātou sawa vali. E whaia le whina ngalo le tua. Ina ia tātou sawa vali le ala, e ta tau le tātou sawa vali. I whawhion tātou iei le malo le tua. So stangata e nofo i tono le malo. E whai uma mera i tono le mana o e le malo. A tātou le whaia, e turi ese tātou ma le malo. A e whaalonga tāfo le malo. E turi ese oi ma le malo. A le whare pui pui. Toi whafoi oi lo atu nuu na sauai. Mera le tātou te whai tete o lau tātou i tono le malo. Ia tātou whaia le whina ngalo le tua. Ia tātou au auna fia whai le whina ngalo le tua. A whai na whai mai Iesu lana mawaenga. O te alu, o te awina mai le whisosoani. Mai Iesu, o te lefa mana tuatu o leana tātou iai whaatasi ma o tau. Lea ua umana o talatala noa te toe. Au o toi whaamanatu atu ia te o tau. Mea te tau ana tutupu i le taimi o te le iai a te o tau. Mea la le tātou te tātou. Loe mata mai ma tātou ngā lulue whaatasi li tala le leia le malo le tua. Tātou iai to tono le malo le tua. Whai tete tātou. Aua ni tona ia ai whai wai laua i loa wai tono le malo le tua. I tātou sawa vali ma le mingau. Sawa vali ma le whai tete. Tātou sawa vali ia tātou loa le whi au na fio mai ai le alo le tua. Mai le misione le lalolangi nei. Whaatau nuu le whina ngalo le tua. Ina ia tātou sawa vali ai. Ma tātou sawa whangai le malo le tua. O loo tātou iai. Leo lau tātou iai le malo le tua. Awane ngalo ia te oe mai tātou umalawa. O tātou o whanau le tua. O tātou o whanau le tua. Ia te o te lera o tanoa pasta. Ai ka solo atu tātou mtau. Nei a fiaf. Amen. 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 Lenga lele i luma o le urutala o le mawaenga Iesu. Mawaenga Iesu. O le sefulu ongo o le mawaenga o le sefulu fitu o le tatalo. Sefulu valu whamasinonga. Sefulu iwa u whaasakau. Aleluia. So se mea iei se mawaenga iei mafuanga. E se mea le atupu pe e se mawaenga le atupu. Aleluia. Ia e vai e se le wha mawaenga e le wha pea kuia Iesu. Vai ka ko whangai le whai whalelei. Vai le, vai ka ko whalele ke whai whalelei. Ia e wakule mele ai lesi. Ai mawai mai Iesu. Ai mawai mai Iesu whai mai. E kulia o kou mai suna. Amen. E whasiokia o kou. Amen. E o puapua ngā ia te o tō mea mo whai a kuai. O whenere ngā kukupo i mea. O lumo le kusia ngā ruenga ni keimea lau apostolo i ngā ua maliu Iesu mo koe fio le langi a. A lenga fola Iesu i le mawaenga lea. E kuria o kou mai sunako. E whasiokia fwoi o kou. Whai mai leo kangaka e la whasiokia o kou. O le kaulanga i lea tua wai. Lea mea lenga ka o le kaulanga i lea tua. O ngā o le malama i a Iesu. A ngai whai mai le kala Iesu a i le tusia lea. O le lei loa i sala elu o le tua. O i le iwa. Amen. Aleluia. O le mea ngai whai mai e kuspa i le whai mai e whasiokia kangaka i a oko. Ma whai mai le o le kaulanga i lea tua. Onga o le le malama i a Iesu. O le malama i le tua. Amen. E a whamele o Iesu. E le lei pia wanu.
la nga ka kau nga uinga mai le tasi fisoso o ia nga ke fa manatu ku ia ke o ko me malava ia mo fa itu wala ngon me moni ali pasta wa nga fa pe ele maliu Yesu ma ko e fio le lo mo winga ka wo ka ko o Israel ka wo ka ko Israel ele ai si ka ko wala ngon me nga nga ka wo ke le Yesu le fio le langi a mai no so inga ia mau ai ka ko e mau ai ka ko le na po ia wai le mo fai nga mau o mai ka ko le no winga la ka nga ka la yo ia Yesu sala e ka nga la ko ke mai a le nga pa ia e fa sa fua mo tanga ta uma le kari komu le tu le tama e ano ma le nga pa ia e winga la fa me ia ma liu mai o ia o ia fo'i na te whaairoa atu i le lalolangi le anga sala ma le a mio tonu ma whaosino ma le au ngālanga o le anga ngapoi le anga maua le au apostolo i o le kusia ngā ruema le anga whai Yesu au ango ngi o kouku ua Yerusalema ai whaakari le mea le mo whai a koe a te ia le langa sa o alali inga le anga mkua pua ngā ki ale au apostolo e o lava ia Paulo i o kusia ngā ruema awa i kusi lea Matayo, Mareko, Luka Mayon ele ia whainga ile o apostolo amen langa le mafuka mai a le wa umanga mawai ai pe o kau wha laukele ia o mawai nga uma ia vai la wafe ka lale an mawai nga le whai Yesu ia e sa wainga o kou ai mawai sa wainga ia o kou ka kou koe whai ruai e makua le mo fainga le se le o ni atu to e va penga vo se lu i mo e fia fi a fa yo e fa fonga mai e a le fa mai Yesu a ma vai pu nga le ni o la ka ko ke ye ala le lo i lo mo ri ma wa tu lo ma suafa ma ka la ia o ia o le fa ko ai le malo o le langi e o le aso ke lo fe lo ia mai Yesu e le ai se fa mana le fa me ka tu spoia e le mawhai o ngā mawha matala ina le whakumuinga o e le origori. Ia haleluia, pa se kore uso. Nau sunga ni a miami. Sunga ni fiafi ia le isa moa. E ngā oi whafonga, maanga ia kere menu ia. Anga o le anga ngopa ia e pe mo i le sauanga le sunga le. Le se au ia te oti. Anga o le anga ngopa ia o le inge o le isa moa foi. O le foi ke whafonga, o le foi ke whalongolongo mai foi mai whafonga mai. O le wiki lua ngai ngale ngang pa i o le tua. E o iso se mea. Ai whamai o le nganga lia. E mangai ar whai pui i vanga i. Whamai o le anga sala. O le le whakua kua le iatea. O aia. O le o Yesu. O ingana a whai ke le kalia Yesu mani. E ave mali mo whao. O le anga sala whai lana. Angale whamai o le anga sala. O le whatutua mai le i tia. O aia. E le o maa kongi. A o Yesu le inga maliu ma whaalama au nunga sato. Nea lawa ka kong mau e fia mani oli ia Yesu ke wiso. O le makua maanga ia o le whamai o Yesu ana ko ia pe o le mea maanga ia le kusi le sifuru lima. Usa o le kusi le kusa o le o langa o Yesu ke wiso. Mo le mori mau le yongi kusa o le o langa o Yesu ke wiso. A o soifua ia ese mai ma i le kusia ma kaio ma le ku. A o yongi ana ku yo la mori mau le o langa o Yesu ke wiso i le mewa o pe o yongi sa ke le anga ma fanga ka ki vai ko fa mai e pipi i arko inga i ai pa mai o i le fai loa mai i hoange le kusi le asifuru lima o pai lenga ka ua fo o le vinge mongi ana ko ia o Yesu e iai la vinge o la e pipi a la mangu o ia la o la pipi i le vinge a la mangu la fa mai anga ia le ken sa wile fa mai a o lo kama e sa o ia nang ke sa ke ma sa fa kupu le fua mai a fa mai vela ia ko fua mai fua ka kau mo e ka kau la le langa o nga makua fua o na le fua o lo langa fia e kau pa ia o langa fia ka kalu
ai pe o le mavaenga ko ia wa kusia le sa o le sunga ia o le mavaenga Iesu yonga auso ia e kele aka ko fa lungu i mavaenga kusia ia wa aile e umolo ku fa ku pera ina le ia po ai le wa lu ile oi no wa lu ile wi ia le mavaenga le vai ia wa kali le ia ko makana mo ko e ngai maua o ko mea ia mea fa ku ki o ko wa manga ia le mai fa upungai fa upungai se furufa ona makua manga ia wa ole nga pa ia unga le fa mai le muri maunga Iesu fa mai o ia lava vi mai ia mai ia fa ilo atu ai ia te oto o mea o malava o i le tama o ia te au fo i hia o le mea lea ua o fai atu ai e maua e ia mai ia te a ma fa ilo atu ai ia te oto mwe vai la o mea umana le ka mana ia Iesu o le kananga le kusi fa mai la o mea umana e fa ilo aku la e fo e Iesu i le ngang pa ia o nga fa iloa mai nei ngang pa ia ki ka ko o mea umana fa mai o mea umana ka ma o le ia ki o uma me o uma ku mai ro ka ma me o mai ki election me kas ai o ke fa iloa i le ngang pa ia o ia la nga ki fa iloa mai mea ia ki o me nga o le ngang pa ia le manga o Iesu ka ku fa ia ka ko woe kala le o le malo le atua ka ko woe ka waku Iesu i se sim fa ku ye e ka lia Iesu ke wiso le ola ia li diu mai ngaka masau i le mana malama maola i le ami o kongo le atua o le kala le o le malo mo ka ngaka uma ia sala mo ma fo i mai le atua e ngaru lue ma ka puai i le akua e ko kasi lea mako ki au ngai foi e kasi ale akua le ka ki au ngai kasi longa kali ma longa ngang pa ia le ai ke mingi o le ko vanga le o le maloi i so se aku ma so se mea ngai ke lanai o ia nganga ke fa mangaku mai le akua ka ma le akua le alu ia ki oe ia ki au e au ka ko ska iai i le afionga le tua ia pasi aku le sungai ia malo vaso ta tu voi ta mo foi pe suma le onu sa una le suma le van fa mole e to titi o no to le va mai le ia tia to titi foi o no to va mai le ia tia awa o tia watu ile tama o no fitauta tala ile o iso so ese ale ni mea ua ia feta lai mai ai a te tātou. E toi titi o no tau le wa ai mai ai lea ia te au. E toi titi foi o no tau toi wa ai mai ai lea ia te au. A wā o te au atu i le tamā. O na la tau whapeane lea. Ese ale ni mea ua ia feta lai mai ai. E toi titi tātou te lei loa mea ua feta lai mai ai. Sila fia Iesu lo la tau fia fesini mai ia te ia. Whape atu leo o ia te i la tau. Pe tau te whawhawhawha i ea i la tau. I mea na uwhai wai. Toi titi o no tau lewa ai mai ai lea ia te au. Toi titi foi o no tau lewa ai mai ai lea ia te au. Amen. Amen. Matoria o le whetalainga lea Iesu lai whetalai o le soa, lai pea moli, pese moli mau, pese la, pese whaamalosi au, pese whaamalosi au e whaamalosi au ai i ona soa, mai toi titi o no tau le toi wa ai maile ia te au. Amen. E toi titi foi o no tau toi wa ai maile ia te au, fa mai le ona ua tau a masalo le au so fa mai le mai ona fitau talai le o isi ona so pese ale nei meu fitalai mai ai
Waiska, amata uri fo i o lewa ma o le mavaenga Iesu, lewa mavae, leu saune alu e malang e fio lon tama, le tu tam tau lon tama. Ai au ina mai le fisosoani, le ala fa amalosi aua ia Iesu i on so, le ngata i on so, tātou malama o le malama masila fia le whetalainga Iesu, pe o se fa amalosi aua, pe o se fa aloto tele, ina ia tutu malolosi ma tautua ma whaia fina ngalo le tua aua nei toi foi iai pe toi solo muli tua ia halu pe lumal sa aua nei toi va aitua wa tatou va aitua ia e tupu ai foi nisi whaale tonu ma nisi me se ala sa vali luma ma tatou sa vali pe luma whaia fina ngalo le tua pe yo le fa malosi mai Iesu yo ni so mai se upu amla I au ia fina we fail fina ngalo le tu me la de tatu te loa e le tai tu la fo ia le Iesu na so e mai so ni tangata mana we fia e muli tai ia o onga ma me fai Iesu ile la lolangi nei a fio Iesu la lolangi nei whaatau nuu le fina ngalo lon tama me la le tatou wawa ai fa mai ua whetau tatala isi o ne so mai pese hale o inga o nei wha amalosi le wha amalosi mai Iesu fa mai tau titi o ne o walu le lo tama tau titi o ne tau ai mai fo ile ia te awa me la le tatou te ilo ai o upu wha amalosi au o upu fa fina wai lo wola tau tua ma lo wola au ona ni ngā re tua ina ia tātou tu ma lo losi ma finau e whaia le fina ngalo le tua so la me umalawa le tātou te iloa I le awhionga pa ia le tua e te tauona tātou muli tai ai whai le fina ngalo le tua o tātou iai le nei lalo langi le hao le au ngalo tātou malosi halu le te tau a e mo le tenu o tau na mai o tātou malosi mo le tātou ola tātou te au na ai le tua malo na fina ngalo whaia le fina ngalo le tua o tātou iai le nei lalo langi o tātou sawalia le nei tau sanga le o toi tasi le masina le nei tau sanga o se whaamalosi e tu fo I a te oe mai tātou umalawa tele o mea te tupu mai o mea le te tupu mai tātou wawa ai mea te tupu mai o mai le wala au le tua I a te oe ai whaapea mai au auna le ia ma le whaamaoni ulu whale mai le fia o mai tele o whaalawe te tupu mai mea te tupu mai le nei lalo langi la tafu leo nei nisi foi o whanau o lo te tupu mai whaalawe I Australia tonu foi o nei atu nuu tātou te awa ia whaamaise atu nei a inga muna o le whaafu se ia o mea te tupu o le loa le tangata o na 5 minute o le whesili a te oe maa o mai tātou uma wa tātou talia Iesu e ve mali I ma whaolo I tātou langa le hase wala aua le atua I a te oe o mali taino le wala aua le atua I a te oe aua e talia Iesu e ve mali I ma whaolo I lo so fua mo tātou ola so le au so te whaiatu I a te oe le lusi e le mai maulo taimi e te mau le manuia e whaavau ma le ola e whaavau ua saunia le tua mo oe mo tātou umalama I o se whaamalosi I a te oe le nei afi tutu watu I o tafa lo tamā lo tina le whanau o lo tātou mgalu lue whaatasi e whaia le fina ngalo le tua tātou whaamalolosi fina finau iai tātou maule le manuia mai le tua na tātou loa le matango fio le lei o le tua malang whaoletanga o lau tātou iai le nei lano langi ia tule le fiafi malo whaaso amene ka le whaiupunga le luse furu me Iesu e moni o te whai atu I a te o tau e tangi o tau mo tau whai tangi au e ai oli le lalani ti ngā o tau ai I ua lo o tau ti ngā ma oli
Amen. O le kala ngo Yesu lo na maliu. Ia ngo vai aku o le vai upu se furu fiku o le kakalo Yesu. O se furu valu o le whamasinonga. O se furu iwa. O inga ngai wha sa kaulo Yesu. O le kala ngo Yesu lo na maliu. Vai kani o kou ma kau whai tangi tu. Ai oli le lalolangi. Ai le ana sa oa. Yes. E o ai whawhingi e whangai, ngā lia, ngā kauwhai tangi tuki le maniwa Yesu. E o i leo so, ngā mapuaki ngā. A oi ngā ori. Ngā ori leo whailok, ngā fia leo whailok. Ai ori e le larolangi, i ngā ua maua le wha o le tanga, po le wha maanga longa o ngā sala, i ngā ua sailua inga le ie kuipun, i le kaimi ngā wha pēr kua Yesu, o maia. O tonu o whaile ngei moe. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Yes. E o mai lo Yesu. O lea lava tau te koe whesili mai ai atia. I se me tas e moni. O te whai atu i a tau. O mea uma tau te ole atu ai le tamai lo umo. E fōa i mai i a tau. Ua o mai nei lava. Ua o mai nei lava i ati o tau. Te le i ole ati. Mai la kasi le mea ka ua le mo mai. Ia. E kauanga mala. La o inga ka umai e iere ka kalo le uso. E kauso. A le si mea ka ua le ka umai e i ole a o onga mainga o ka kou le te talo. E ta ua kele lo ka kou vala au i le tama e ala i le suafo Yesu. Ia ka ko wole i le atua, e a wala ka ko kakalo, i le suafo Yesu. Ia o ngatoi ngā maile o me ia ka ko ke kakalo. Usa o ngai ia Yesu, o ngā so, o isi vaenga ia o ngā mawaenga. E a oa o ngā au so pe o ngā oa o ia i le atua. A ko kakalo, ia whapea o ko kakalo. Lo ngā tau ta mai o i le langi. Ia lo suafa, ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngano i le lalolangi le ne. E peia o na whaia i le langi. Hallelujah, praise the Lord. Ale alawa koe wha mangaku ia i Yesu i ako kakalo. Ia ko wole. A ia e wha awala i lona suafa. Ia kua pēra ngai sawa i ngāri. Pasta ke o wha pēra i o pēra mai. O mai nei lava. Tō te le i ole atu i se mea i lo i moa. I nā ole atu ia. Ono tō maua i le. Hallelujah. Ma ia le whai uma le whai punga. Ina ia ato ai lo o tō. Ia. Usau le whamauku mai le mai le suafa Yesu. E ako ako ai ako a whamau ni ai lo ka kukunga. I le vao Yesu malona tama. E le mawhaiongo kako o sao le tama. Te aka ko le uia kuia Yesu. Me le whaukua mai Yesu ma o mai Yesu. Ako wole le tama. Ia ko wole e ala i lo suafa. Ko ke wala au le tama e ana i lo suafa. E ao le anganga pa i e sosoangi mai a tātou. E whaama ngaku mai ma o ka ko i wahenga. Ia le mero o i lau sau noa li pas. Mole tā ua i o le tatalo le ako. A ia whaamo mua le me tau na whaamo mua pēr nei sau no. Fo i lau sunga le whiwhia. E whaamo mua le me tau o le whaamo mua pēr o le whai mai Yesu au tō tatalo au. I o tō o le atu i a te i lo i ngoa. I lo i ngoa. O le mea nei mai nei ai. Lai o manino mai a Yesu i a tātou. Le tā ua ma le whainga o le tatalo i te tatalo tua i lo tātou ta maa. I peo nei, ma le eri sau noanga le sunga le kaise au nia fiaf. Maanga ia. Ke nunga fwoi o le suafa le ai, po le ngole Yesu le. Nā mai a kou le ole a kui lo ungoa, e kau lai umamea umamaka au le ngua. Ai vai vela o le mauringa i wai. Ngā manga o a veni vesiri au so a Yesu. Yesu, a me kele ko kele awa o mei ma ko ka kalo e peo yoangi. Ngā o au yonga au so. Pa fe ngā o a ku Yesu o lai fe wa i manga kai kaula i ka kalo.
O lai fe wai mane aku. O lai fe wai ki ya wai ko va venga ma ko o me o mane kala ngo me Yesu ai de kau mu. O lai vai kwa o lai e kala ngo ku Yesu isi me ngi akwa kau mu ai la fam ko do kwa ki ke ya. Ai o me umai anga le mai fa ro longo me umai de suafare. E fa longo de makangi e fa longo de fa fa longo de sami. E fa longo e foi lá le ma. Eu vai ele com a macau dia o suafo Yesu Cristo. Mai ako wole e mongi mai ko wole aku le kama e ana o e ko wole aku lo moa. E ana le ku le kama. O nga angana le mai ele angana sa ia wa. Nga le yoli. Nga mai o le mai la. Ia. Não ko maua lea ma kua wha ko pia o ngone au. Le sauri. Angai sauri le whai upungai. Whai upungai 2-5 Mai o tau tala atu ia te o tau nei mea I upu whatusa. Ai o atu I ona aso o te leito tau tala ai ia te o tau I upu whatusa. Ai o te matua whainoa atu ia te o tau mata upu ile ta maa. Whai pue lua ongo ngai o le aso e ole atu ai o tau I loku ingoa. O te le whai atu hoi ia te o tau. O te le whaatonga I ta maa mo o tau. Wai mangia I o le menga o ia. Pa mai Yesu. O ke le koe kaukala mi whakuskusa. Ai e ke mi o lela kau karasa o kua ma whai loa koe ke o kou kama. Wa wai ole mka upunga, ole whai upunga ni sa wai kaulero. O le kala mai e Yesu, le whai loa koe e Yesu nga uso. O ia mai le kama, o le kama ho ia. Nai ko kongo ia. O mea umale kau kala koe pe o sa nguanga ngai ele sunga ia kui monga o mea uma e faia uma ka maa wa mai la e au ko e fo il kama ia a ule ko e fo il kama ele au inga mai so soangi le pa e poe e luas ful fiku nga e o ba e alofa lava kama ia te o ina o alofa mai ia te ua o tau talitonu o hau ngei ua o sau mai te tua. E vai la. O mai, wālanga arofa merka mai ia ki oko. Anga leko ke kausia pula fongo, ma kausika I lau upu. Mo ua lofa ia, wae alofa ia Yesu. E kaunga whaali lo ua lofa ia Yesu. O la ale wingo whaali ngore alofa Yesu. Usika I whainga lupo Yesu. Usika ia o amea nefa mei le ngang pa ia ia koe o mea o le fai loa mei kei kako kausi la anga nefa mai e alofa merka mai ki oko anga o leko ke alofa mei kia a whawhenanga o ana mei loa mei e Yesu lo alofa ia Yesu e loa lo alofa Yesu lo ka lia o Yesu ke viso ma o le ala wa fai wi uni ka usang la ka ko wo fo ke mi ola ma kwa fa la ye au me alofa au la me alofa sibi ma ka u ri ngi vai ka o ngi ke ku inga ku lo soifua ide di ka dia Yesu ke visa ve mali ma ngofo kopu ya ki oi o nga e manguia le o e mo lo wai wa o lo alofa la ngai de ku o ia Yesu vai na o nga lofa lo la I o ka mai ki o e ngolo e a lofa I Yesu ma e usika I o le meri la u I lo mai kau ye pasta ni meri ele ma vai nga fai ele ku se me o nga ngole sau ia no ka ma o I o nga kali o me o mai e sa wo I no nga kali o me ia mai ka ma o le me vai e sau wa ye Yesu ma ka wa ma fai loa o iang sau mai le kua ia ka ko loa I le ia loa man lau langi e kasi le kua e iai lo ngā kari e ngoia Yesu ngā lofa mai maku mai e la vea ia ki oe la vea ia ki ma ia le ka ko maka upuni e fiafi e kua puli
sunga tutu ma lo mangi le ka ko lo ka fai u ka ko ka ne ti afi mangi ya le ngai fai u pu ye la lo ka ko me fai pu na lo suma di malena ta ya vole sa no suma ya au pa pe le fai tawina o tautala atu ia te oto nei mea i upu whātusa e o atu i ona aso o te leto e tautala ai te oto i upu whātusa e o te matuafa i loa atu i te oto ta upu ile ta maa o al tele o te me whai e whetalai ngai Iesu pe a o afo Iesu pe mai upu fo i mai fo i me o i pe a fai fui ana o onga e me fatusa i le tala fata o tu le fai pe tala fata o tu pe o nai a mata mai le onga Iesu i me pe a o Iesu le moto tangata me foi na le foi le apio mai foi le fai mai le fa pe o tina le tina pe a fa na mai o malo le tina di so tala na le na mai fa tu sa mai Iesu fa ta o mai Iesu e fa manino ma fa to ai na ta o pu le ma malana fa ma enga yo ni so ina ia la to tu fi ma awole popole mi meole o langa nempe fenga me fenga ai fina wa fa mai eleto tala no mai ni upu fatu sa ai ole atala no sa o mai i upu e tau i lona tama mena le tatu te loa i tatu mauti no le tatu savalinga mo le tatu wa ai atu i le ngai yoi mai o le ngampa i o le tua ia te tatu e le tumu lima le lofa sili ese o le tua i lo soifua mo mato wola i le aso ma le aso a tato vava ai foi pe a tato wala i fo le taiao tato wa ai le lofa malta lasi o le tua fa fena i lo le lofa malta lasi o le tua e te ala i fo le taiao to e mai le manava ola i te manava iang to e mai le malosi fa fo wina le malosi o lo tangata i le aso ma le aso tatu te loa i le lofa sili ese o le tua i a te tatou umalama po ai le tangata e le tali tonu i le tua e a lofa i le tua e a lofa i le tua e fa pe o fa pito le lofa le tua na tangata kerusiano le hai so o se tangata na whai e le whaatusa le tua e le tu la fo ina le tua o le tangata e le tu la fo ina le tua so le tangata o lo whatamala o lo whawaiwai ma lo le tali tonu i le tua e lai o na e an ese mai le skersiano ia e fo i le ansala mela le malosi atua ia te tatou umalawa o le alofo le tua lo o mai ai la fiafi nei o lo alofa mai ale atua ia te oe ma o mai tatou uma le lalo langi atua o lo alofa mai lava le atua ia te tatou a tatou wava ai le alofa le atua ia te tatou o me te tupo le nei o langa o le ale savalinga o le nei o langa tala ngona le leile file mua le tu e lo taloto o fo i me vesi ma me tupu mai le nei o lama tatu te ia tatu tala ngona le file mua le tu e lo tatu loto fia lama la le mea tatu to ia tatu te loa e muli tai le lofa le tu e lo soifua mo tatu ola ia e maise foi o lo tato ia i le nei lalolangi le tu mau o se whaamalosi foi a te oe, o se aungani foi a te oe, o lo talio Iesu e le malii ma whaola no o langa, e whai lea ma whaamanatunga i le aso te tula i e lumoli no fofa mesingo le tua, ma e whapea tu, whapea mai lea la whetalainga Iesu le au auna le le ie ma le whaamaoni,
ulu fale mai le fia lo oli ia se fa malosi ia te o le nei a fiafi tato ia le nei a fiafi u po lu suma le fitu fa pelo fa tauina aua e alofa mai lama le tama ia te o tou ina ua o tou alofa mai ia te au ma ua o tou talitonu o a o nei ua o sau mai le tua a Amen. Ai vai la ia le mautanga fio le alofa le tua. E sila fia le leia le tua mea uma na e alofa ai lona halo pele tau tasi a faina e alofa i le halo pele tau tasi o le tua i le lanolangi nei ma le aso ma le taimi ngana fio mai ei o ia tātou mafuta whaatasi. Awane i ngalo ia te oe, tātou te lei loa, tātou te lei loa le whimali wai o le ano o le tua le laulangi nei. Wa na o le tua na te sila fia le mea lo iaino na lo pele tō tasi. A le whaamalosi atu le ia te oe. Wai mai le tala le tusi wa mai o le alofa o le tua ia te tātou inaua tātou alo lofa i lo na lo pele tō tasi. Amen. Ska ia peo na tala tua i le nei afi. Mama enga Yesu mauso. Ai maiso i tātou umalawa. O e ua ta ua le whanau le tua. O tātou umalawa. Tātou te wawa ai le mata nasi ma le nei. Ia maiso whaamanuianga le tua i o tātou soifua. I lo tau soifua mo tātou ola. Amen. Ia o tātou iai le nei la lo langi le tua. Mau, ia. Ua atu le. Hallelujah. Ia tutu. Malo. Amen. Msalo leo kako ko mai fai unga masi Hallelujah. Por calavera ya. Ole kele alu vaenga nga mai lunga lu fiku furvalu fuva. O fela fola fo inga Yesu mo so. Ele karikomu ya ia malele le to. E fa mele o mai lo le la lo ko se fulu male. Mai o ma ko karikomu ya te o Yesu. O oi ke maliu mai le tama. Me lo le Yesu fa upunga ko fu manchoro. O ofa ia tu nei mea ua ia te o tau. Ina ia o tau maua le manuia ia te a. Ile o tau e pua ngā e le lalolangi. A ia o tau loto te tele. Ua o tau manumalo i le lalolangi. O wha manguianga ngā o mai ngā mole au so. O wha manguianga fun ngā. E sa fua umai ka ngaka umalawa e karikomu whaatua tua i le tua e ana le kari o Yesu e ve ngā li i mawhao whai mei e maua o koe pōpua ngā a o ia pōpua ngā e mawai pēa o i le teimi ke rua wheiroa e ma Yesu e whaatu muinga o i le ori a le whaupuanga ngā whai mai o le lamaka inga ia o tō loto te tele ua o manu malo i le lalolangi haleluia lai whaakusa Yesu le la kaua maleli o le lalolangi na ngalenga kau mawhai aleli o le lalolangi ia aua mi whaakau winga le kaulanga kong iola le ngā fio mai Yesu e ala i ronga maliu ia ngā maliu lo Yesu mangu malo Yesu ngā saelua inga le i pui ia le la whaukua mai ma wha malosi mai mo i kako ia o kouro kikele i pua ngā ua o manu malo i le lalolangi ia whainga i le siawa unga sosonia kako pokara me fiafi E loa ia leua ngai umalmamia kako whaasoa nia fiafi i le ala i le upo le atua e manga ia upu whai o le kusi ma ia kako uruku kele ia ma ia kele a whainga mangu malo i le lalolangi kau foi lang kako mangu malo i le lalolangi onga o ia o ange i angai le mawhainga kako kau ia ngau kako si kau a le au Yesu ma oe mau e le aisi e le mawhainga sao mai whainga le anga le ri o le lalolangi ai a whaia ke kau i lo malosi kau fo ia u lo malosi o ke loa e sa o le kala wenga le koe mo ko la koe no ko yo ma le mai ai o le fa malosi au le nge fiafi e lo kele mo lo kele ka ko kau le kau onga o Yesu ke wiso le ngamang malo
Ngā mangmalo Yesu ke wiso I lunga o sa kaulu. Nea ka unga e sunga I kuafi unga o sai lua inga le ye. O ai la o wakangai o he kangai au ka ke ulu le me sili o mapaia. Ongorea. Ongore kaulanga e ko kasi ngasau ga Yesu e whakau. Ma ai o upo Yesu le nga whai le inanga. Le raka koe le kakalo le tuvi. Nga o singa whaaka o inga lea. O kau whaapea I upo Yesu o kau le whai o le mawhai Yesu. Ai anga o le whaakasi mai. Ngoa o le upo Yesu le mai. E iai le kei me ka ape hei o kou. O ngā kou goara I kou ainga. Ai ku ua ko kasi ngā wa. Ai o ki whai ia koe le ko kasi a. Anga o le maki au maru ka maanga. Au winga mai au. O ia nga ki wha marusi au ia ki au. O ia nga ki a mai ale marosi. E wa ai ei le ke leo le ngai ngoinga I Yesu. Le nga kau ngu ununga sa kau. O mea mai awai o mawaenga ia. Le nga kalai, o le nga kau ngu umai na au so. Nga kuli le au so o isu ngaku. Fasiokia le au so. E wai. O nga o I le nga mafua koe le upu le a Yesu. Le mawaenga le Yesu mwhai aku iai. Angira fiafi ia. O le upu nga le kua. Hallelujah. A whai o le a sau whaafafonga mai ni e fiafi. O le upu o le malo. Anga e le aru fua le upu o le atu. O le a sau whaafafonga. Ka roko kekele whai ni ngalo inga le atu. A whai o kau solo muli po kau kongi solo. O le whau wanga o le pokalame o le malo le atu. O lo iai lo kauiri. O lo whaakaru mai Yesu. Ai e wha malosi ma e lo kokele. Ia e. Whai le whina ngalo le atu. A whai lau e oe ke le kalia Yesu ke wiso mea me mali I mo whaola. Au e whafonga mai ni ngea fiafi. A whai ke whika lia Yesu ke wiso me mali I mo whaola. Amen. O Yesu o ia o le sosoangi roa a whaira ke whika kalu ni ka kalu ia o le a kuaku I sunga ia kuafi e ka kalu o le whaafutanga ka lia Yesu ke wisu e le ai a se si kako ke sao e le malo le tu ai ia ka lia Yesu ke wisu e mali mau whaola ai ai fo so ngase e se mai o ia ki o se manga onga. Ona a leu. Se kalu mo o ni fiafi. Ia na ko ku sunga ia kuafi. Vai se kalu. O fa tanga ni. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Father. O mea uma lava I whaatula nanga le malo le. Amen. E iai o ngā iai. Whai mi Yesu. E le mawhaia ngā luatu se si ka mā masawa ko I longa malo e whaavavau. Pe ai le wei atu I ate. Amen. O Yesu o le whaikopo. O ka kou o le lalolangi. O le lalolangi le nei. E tumu le angasala. Amen. E angasala umanga ngaka. Ai e ka lia Yesu e wea maali I mawhaona. I longo langa. E wha mangaloina. Amen. Ma avea o e masikisengi o le malo. Hallelujah. Whakeka I mele upol talo ni e fia. Fia whaingofia. Tisi si o tai. Hallelujah. Whaftai tele lo mātou ta mā o ile langi. Te tele lo mātou ta mā ile langi. E ala ilo upu. E ala ilo upu. Mo au whaalongo I nei a fia. Whaalongo I nei a fia. O whai nei lau whilwhilinga. Whai nei lau whilwhilinga. O au talia ina o Yesu. O talia o Yesu. E ve maali'i. E ve maali'i. Ma whaaola. Whaaola. I lo olanga. Lo olanga. Whaafitai Yesu. Whaafitai Yesu. I le whaaola tanga. Le whaaola tanga. Nei saunia. Saunia. Moa. E ala I lo soifo. E ala I lo soifo.
Ia ngalilei oe. Fa mole le folanga. Tau tai mai oe. Io uala uma. Fa mangalo mai a. Ono o Yesu. Amen. Talo tamai ni fiafi o se tasi na talo ni talo. Yes, Lord. Faila na tau jinonga ni fiafi. Hallelujah. O ia talia o Yesu e ve mali i mafao. Ia ngalilei o e tau tai o e lana folanga. Aua ne i e tu la fo ina o ina. A nganga pa ia. Ia e wha natu ia te le whea ngainga wo sia moe. A ngalilei o i lau whanau. O wha longo mai mai na te talo le nei te tau. I lou suafa ma manu Yesu. Hallelujah. Amen. Yes, Father. Thank you, Lord. Thank you. Thank you. Sunga ya tu maua mo ta sanga ni. Hallelujah. Sunga ini te hau ni afi ya mai se ko se mana o. Yo ilo mātou te māpa iai. Hallelujah tu le. Le ia se me whaina tāia te o. Yo ele tu. Mātou whalongo i lawa whionga i nei a fiafi. Whetalai mai oe o mātou loto. Mātou loto la whanau o mata mai. Tālo ai o eiso na mai le tino pa i atu la whamano i longa. Ai lava lotu mua i se o le lofi o rai. Tono ai o whale mai. Tono whale o ngai tangata mātutua. O atu la whamano longa i ate nā tau ta mā. Ala leile mātou matai le nei a fiafi. E sona mana onga le nei a fiafi. Hallelujah. Ta māua nao oe te whawheloa ia mana onga la whanau. Mātou tui nātu e tua. Lau mana onga lo atu nuu ta mā. Mai sone i atu nuu a mātou au mawai. Tālo foi mātou te mana tua i sara elu nei a fiafi. Tālo lo mātou ta mā i a whaamaise nei ainga o whanmawaea o no taua ma misa o lo te tupu i tono i sara elu. O le mātou ta tālo i e lunga lo o ia i sara elu lo a aolo mātou ta mā. I a puipuia mai nātou mai taua ma misa o lo te tupu mai. Mātou ta tālo le tua, ia whaia lava lo fina ngalo e ua nei whaia o mātou loto. Whamanuia le tua le nei ala leo, e maise le tua. Hallelujah. Nuia le nei e kalesia, lo fosina ai le nei matuneni polkalame tama. Iai lau whamanuia. Mātou wala au le tama, i uloma nei afiaf. Wala ia Yesu lo mātou wali, imo lo mātou whaola. Amen. Hallelujah. Tamani ni dia. Amai as me matu fa pe fo le awani ate matu. Hallelujah. Wala mani ate matu e fo yatu yate o le binga. Fa ta yatu matu loto yate o ono le mafuta mai lo nganga pa ia sa e fa manuia ni ni ta fiafi tu e ala tu fa ina lo upu le tu tama. Ia fo yate o le binga fa mangalu so matu o le uni pia. Anga le foi le uso le au na wai mai le tu na e iai fa unga i tono le ni potu le tu e iai le anga le lei au na e ngā solo mai le tua ia alu ma le mana le taratara ina peo le fi au lo ngā fa muia le tu e ia mai kia maisi nei e ka le si e la au na matua ia iai peo manuia lo mātou tama ia talo le ama le olenga ya tu e Yesu le li o la ono o Yesu. Amen e amen. Amen. Ya, ni tele le tu le Hallelujah. Mai. Ya. Ma lo fo so ma tu se ni via via no Yesu. Praise the Lord. Mai. Ya, Father. Amen. Shalom. So